Амма улууһугар балаҕан ыйын сэттис күнүттэн хомуур бары үлэлэрэ саҕалананнар, күн бүгүн үлэ тэтимнээхтик барар. Быйыл ыһыы хойутаан саҕаламмыт буолан, бурдук саҥа ситэн, бу күннэргэ хомуур үлэтин үгэнэ. Улуус үрдүнэн бурдук үлэтигэр уопсайа биэс улахан тэрээһиннээх хаһаайыстыба кыттан үлэлэһэр. Ол курдук быйыл оройуон үрдүнэн 3500 гектар сиргэ туорахтаах культураны, 4500 гектарга сүөһү аһылыгын ыспыттара. Быйыл бурдук үүнүүтэ үчүгэй, ортотунан биир гектартан 12-15 сентенеры ыла олороллор. Ыыбытыгар оттон арыы уонча хонно хойутаан киирэммит быйыл бурдукпут оттон хойутаан ситтэ. Ол курдук бу балаҕан ыйын сэттис күнүттэн киирбиппит Амма Хос, Авамгинскай, онно бары хаһаайыстыбалар биэс бары хаһаайыстыба барыта киирдэ. Уопсай ыһыыбыт 3 600 гектар. Бүгүҥҥү туругунан 800 гектары хомуйдубут. Ити сүбэтэ такка бырыһыан. Оннуттан биирдии сентнерттэн 12 аҥардыы кэлэ турар. Сорох өттүнэн ячмень өттө 15-тии эмиэ кэлэ тураллар. Оҕуруот аһыгар оттон хотоойбутун оҕоон баран хомуйдубут. Бүгүн чааны өттө барыта хомуллан, бүгүн бааны хаһаайыстыбалар хаалан тураллар. Уонна оттон оҕуруот аһын барытын бүгүн оттон закрытайы барытын хомуйан, оҕо такабырынан хомуллан турар. Онон былааммытын ити оҕуруот аһы хотообуйга аһарылабыт булу. Уонна то бурдукпут киэниэр эмиэ быйыл оттон былааммытын ылабыт диэн былааннаан олоробут. Ол гынан баран оттон бу арыы бу иннинэ хаар түһэн, чай хаар түһэн арыы орох эбиэс өттүн тоһуппута. Ол гынан баран оттон барытын хомуйардыы бэлэмнээн олоробут. Оппутугар былаанна киирдэххинэ оппутугар быйыл отун 32 тыһыынча 200 атака гектар тоннаны тоннаны биэрбиттэр былаан. Ол гынан баран оттон билигин сүүстэн тахха бырыһыан, 103 бырыһыан буолла. Былааммытын аһардыбыт ити 33 саҥар, 33 тыһыынча 200 тонна курдук. Ити тыһыынча тоннанан элбэх туу хомуйа олоробут. Онон бүгүн чааһынайдар, бааһынайдар основной бүттүлэр, мобильнай этэрээттэр хаалан тураллар. Онон ити былааммытын эмиэ аһарыллыбыт. Сиилэскэ былаан 1900 тоннаттан былааннаах айыппылахпытына 2 400 оҥордубут. Ити эмиэ аһары оҥордубут этиэххэ наада. Уонна сенажка эмиэ бу 159 бырыһыан уттан аһары оҥордубут. Онон быйыл үүнүүбүт куһаҕана суох, айылҕа барытыттан биэрэн оппут да үчүгэй, бурдукпут да үчүгэй. Уонна таама киһи үөрэрэ диэн быйыл бэйэбит бурдукпутун үүннэрэн бу кормовой зерновой өттүгэр ыстыбыт. Онон оттон быйыл оттон кыстыкка тэтэҥҥэ киириэхпит диэн былааннаах олоробут. Амма улууһун бурдук үүннэриигэ биир бөдөҥ хаһаайыстыбата Амма акционернай уопсастыба хомуур үлэтин үгэнигэр сылдьар. Күһүн үтүө үгэскэ кубулуйбут көмүс туораахтааҕы кууллааһын үлэтигэр Амма улууһун олохтоохторо сылын аайы тахсаллар. Үлэһиттэр күн-дьыл туран биэрдэр, аны уонча хонугунан бүтэрдэрбит диэн баҕа санаалаахтар. На данный момент убрано где-то 515 гектар, и в общей сложности собрано в среднем 700-715 тонн. Средняя урожайность где-то идет по 13,5, 13,9 где-то так общий. Сколько техники и работников? Ну, в обоих бригадах по три комбайна, в общем, 4 вектора, 2 Енисея. Ну и работников у нас где-то, ну, постоянных наших работников где-то 20 с лишним человек, и плюс наемники также 20 человек, наверное. Около 40 человек задействовано на всю уборочную. И в этом году вы сколько засеяли вот своих сортов? В этом году полностью все районировано сортами засеяно, 1600 гектар. Вот на данном поле сейчас мы выбираем пшеницу Туймада. А так все, ну, ячмень Тамми, овес этот Виленский. Все свои районированные сорта. В этом году, ну, пока погода подает, урожай неплохой, можно сказать. Пшеница очень хорошо у нас идет, тоже сказать можно, по 17 центнеров с гектара на данный момент. И овес тоже неплохо, по 16 идет. Ну, видно будет. Где-то еще, ну, как сказать, еще убирать много. Еще где-то нам еще осталось где-то 800 гектар еще убрать. Лишь бы погода позволила. Где-то еще дней 10-12, наверное, погода бы постояла. Амма нэһилиэгин тэрилтэлэрэ биир-биир анаммыт күннэринэн тахсан хаһаайыстыбаҕа көмөҕө тиийэллэр. Онтон бу күннэргэ Амма акционернай уопсастыбаҕа Николай Захаров Сахааччы аатынан оҕо спортивнай оскуолатын тренердэрэ, Хатыҥчаана уһуйаан уонна социальнай харалта үлэһиттэрэ субуотунньуктаатылар. Бу уонча буолан кэлэн үлэлии дьабыт субботникка. Эһина сатаар кууллааһын дуу туох Биһиги барта барта диэбитин сатаарка, ону култааһан. Хас бастыгы субботунньук купалари? Бастыгы унаасын бар. Хасын эмиэ кэлэбит. Биһиэттэ тэлитэнэн ник тахан субботниктыыбыт сылай маннык кэлэбит синтээ бүтүүтэ. То биһи иди сушаалар дигинен дязилэбит антан үллии дьаллар биһи чүөчүлэр манна. Илиигитинэн барта хайан эрэбитсир, Аха, илиибитинэн кутабыт, илиибитинэн бэйэбит баайабыт. Онто уолаттарга кэлэн таһаллар да? Аха, уолаттар кэлэн таһан дьаарыстаан биэрэллэр. Туман субботунньуктар син биртэн улахан көмө буолла дии хаайыстыба. Аатан амал уһугар көмө буолар булахпыт. Сылын аайы Хатыҥчааны уһуйаан тугун бэйэтин тугун үлэтин оҥорор диэбит кэлли. Бүгүн буллаана 35 киһи буолан кэллибит. Онно бу илиинэн үлэлээн син биир көмө баар. Оннуттан инникитин ити туохтарын оҥорбуттар этэ. Затарочнай оҥорбуттар этэ, кыдырын тобунун хайыннаран үлэлэтэн өссө таһымнаах үлэлэри таһааран күһүн күһүн отто бырааһынньык курдук. Манна бу Амма Амматтан бурдугунан биллэр. Кууллааһын үлэтигэр баҕалаах дьон эмиэ тахсан үлэлиэхтэрин сөп. Кинилэргэ хаһаайыстыба 60 куул оҥордохторуна, биир куул бурдугу буор босхо биэрэр. Субуотунньукка тиийбит үлэһит дьоҥҥо хаһаайыстыба үлэһиттэрэ эбиэккэ сылаас тотоойу аһы бэлэмнээн көрсөллөр. Ну и так помогает очень хорошо, отрадно, конечно. Это очень большой плюс, то, что сами своими силами не справляемся, работников очень не хватает, рабочих рук, особенно по затарке зерна. Онтон бу күннэргэ сылаас күннэри баттаһа Балагур нэһилиэгин Омоллоон учаастагар Саха Республикатын Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтэ Саха ыччат сүөһүтүн уотууга туһуламмыт былаһаакката үөрүүлээх быһыыга арылынна. Бу былаһааккаҕа тэрилтэ быйыл биэһин төбөнү киллэрэн анаан-минээн көрүөҕэ-истиэҕэ. Онтойбу палата былаан быһыытынан ким арааһынайдаан этэр 600 граммы ылбыт киһи диэн баҕарабыт гынан уустук соҕус задача буолара буолуо. Онон интенсивнэй уотуга тураммыт былыргы сэбиэскэй саҕана үлэлээбит дьоммут сэргэбит бу биһиги Болугур сиригэр уотугар Семен Баһылович Кузьмин курдук, Макаров Иннокентий Аммосович курдук орденнаах сүөһү көрөөччүлэр сүөһүнү төлөтөн ол сүөһү көрдөөнү көрдөбүттэрэ. Онуттан дьоҥҥо-сэргэҕэ маны тэнитэммит ыытан бу проект олоххо киирэр баҕарабыт уонна бүгүн республика салалтата маны өйөөн министерствобыт өйөөн уонна бу агропрем тэрилтэ бүгүн манна биһиниттэ кэлэ сылдьар Алексей Дмитриевич Жирков эмиэ бу плем үлэҕэ сөптөөх бу сүөһүгэ эмиэ туох рекомендация оҥороннор эбии үлэлиэхпит. Онон аҥардас ол эрэ буолбакка сип-сибиэһэй АУо Амгинскай бурдуга үс көрүҥэ сэлиэһинэй, ясмень, эбиэс уонна Игорь Петрович Петров курдук бааһына хаһаайыстыба салайааччытыттан эмиэ оломо атластыбыт. Кэскил хаһаайыстыбаттан Карманов Александр Алексеевич хаһаайыстыбаттан эмиэ сенаж ыллыбыт. Уонна бу Михаил Петрович Ксенофонтов Болугур СПК быһырын биһиэхэ биэс сылга аренда биэрэн, арендаҕа биэрэн, манна билигин бу интенсивнэй уотуга боруобаланан көрүөхпүт. Амма улууһугар саха ынаҕын боруодата өссө тоҕуһуон сылларга Алом күөл учаастагар кэлбитэ биллэр. Оччолортон күн бүгүҥҥэ диэри саха сүөһүтүн көрөн-истэн, тарҕатан кэллилэр. Миэхэ мааманнай 1998 сыллаахха саха үүтүн Олом күөл учаастагар аҕалбыппыт бааһынай Кузьмин Николай Егорович бааһынай хаһаайыстыба аҕа аҕаламмыт иитэммит элбэтэммит атын оройуоҥҥа тарҕаппыппыт эмиэ көмөлөспүппүт саха үүтүн элбээһинигэр диэххэ сөп. Уонна манна биирдиилээн ыаллар бааһынайдар бу Ньургун Васильевич Гольдеров аҕа оҕуһун аҕалан бэйэтин сүөһүтүн эмиэ быһата билиҥҥэ дылы иитэ сылдьар. Аҕа үүтүттэн биһиги условия сөптөөх норуот селекциятынан айыллыбыт сүөһү. Кини туох буолла түргэнник уойар хайыҥҥы кэмҥэ, сайыҥҥы күһүҥҥү кэмҥэ уонна ол кыатын уойуутун бу кыһыны тулуйарыгар барар сөптө. Былаһаакканы Болугур нэһилиэгин Күллэги учаастагар саха ынаҕын иитиитинэн дьарыктанар Трофим Окороков бэрт түргэнник тутан үлэҕэ киллэрдэ. Откормочнай аҕаллылар быйылгаттан бу ону бу туохтарын оҥордубут икки нэдиэлэ иһинэн улахана бүттэ бу диэххэ. Очоҕун эн көрөр истэр курдук болар булаан дии бу. Ааттан бу күллэгини биһи көрө проляшайбы манна так бу затеханик асир ити уол затеханик кини манна. урулигынар. Икки үлэһит көһүннүк бар, манна бу специально баларга. Ол олар манна дьэ ачыыры кытта үлэлииллэр. Тэмин бэйэм кэлэ бара дьэм байбыр. Саҥа былаһааккаҕа күн бүгүн Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕыттан, Өргөннөөх учаастагыттан 14 сүөһүнү аҕалбыттар. Ону кытта Нам Таастааҕыттан, Горнай Маҕараһыттан уонна Болугуртан ыччат сүөһү уотууга кэлэн туруохтаах. Онто ити ыччат сүөһүтэ буолла холобур икки аҥаар саастааҕар буоллаҕына холобур симмэттээх сүөһүтэ 305 киилин биэрэ буоллар 295 ити уоппакка атыһып онтон ынаҕа 325 киилэ ол иһин буолла дьэ били бу уопут оҥорон көрүөхтээхпит сөп Бу уопут оҥорорбутугар биһиэнэр маннык туран комбикорма сиэхтээхтэр уонна мэччийиэхтээхтэр буолла дии. Оччоно буола бу саха сүөһүтэ дьэ кырдьык бу балтараа айга төһө киилэ төһө эбиллэр эбитий диэн. Холобур дьэ цементтээх сүөһү буола суточнайыгар 900 ин киилэ эбиллэр һэ. Биһи оннук эбэр буола холобур ону дьэ билигин бу уопут быһыытынан көрөөрү гынабыт төһө эбиллэрин. Бу ыччат сүөһүлэр идэһэ өлөрүллүөр диэри сабыылаах сарайга туруохтара. Кинилэри күлэһит, Биир анал үөрэхтээх зоотехник бүөбэйдиэхтэрэ. Уотууга анаммыт сүөһүлэргэ анаан соломо, бурдук арааһа, ону тэҥэ сылаас уунан эмиэ хааччыйыахтара. Закупили корма именно местного производства пытаемся, потому что, ну, чтобы вы как экспериментально же, и именно пытаемся местными кормами, чтобы никаких не было чего. Планируем сделать именно теплый водопой, чтобы именно теплая вода была, то есть чтобы не теряла скотина, скот не терял свой теплую энергию, то есть прирост был, чтобы хороший. Саха Республиката Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтэ Бологур нэһилиэгэр баар Күллэги учаастагар сүүстэн тахса хороҕор муостаах. Хаһаайыстыба кэнники сылларга хотоно эргэрэн, быйыл саҥа хотон тутуутун ыытар. Тутуу үлэтин навигатор хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүүр. Бу хотон тутуутун түмүктээн эрэбит. Айын бетонун куппуппут, онтон хаппытын кэннэ бу каркааһын туруоран бараммыт тас обшивкатын сабааччыбыт. Неделя курдугуна уолаттар бүтэриэхтаахтар обшивкатын. Чоҕуна уута хаара, уота күөһэ уонна муостата тардыллара хаалар. Киһиттэн 2 метр уһуннаах уонна 10 метр кэтиттээх. Сүүс төбө киирэр. Сүүс сүүрбэҕэ диэн, а так саха сүөһүтэ арыый кыра буолан 105 чэйин батар. Аны күһүн сэтинньи ыйга идэһэ бырааһынньыгын иннинэ Саханаҕа тэрилтэ Амма сиригэр-уотугар төлөһүйбүт сүөһүлэртэн бородууксуйаны өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар таһаарыаҕа, төрүт аһынан үөлүнэн күндүлүөҕэ.